Shawng nnan grau htum ai Yehowa Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Ya dai ni kalang mi bai, Esaia myihtoi laika daw ba 2 kaji 21, 22 kaw rawng ai chyum daw kaw mahta nna, Karai a n gaw n wai ai hta nga nga ga, ngu ai mungga ga baw npu hta wenyi myit n-gun chyawm la hku di ga. Chyum laika hti na re, kaja wa ginding aga hpe a shun wam dat na nga, Yehowa rawt wa yang, shi a hkrit hpa hte dan hkung nga ai hpung shingkang majaw, masha ni gaw sharut n-gam hte lungbra re ai shara de shang na mara ai. Ladi hte n sa sa ai shinggyim masha hpe hkum hpa myit, shi hpa hkaw a ta? Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum Karai. Ya ndai myihtoi Esaia tsun ai myihtoi ga gaw, Yuda mung hte Yerusalem mare a matu jaw ai mungga re ngu lam hpe chye lu ai. Hpa majaw ndai hku tsun ra a ta ngu ai shaloi, ya dai ni na ndai aprat na zawn re aten langai mi re ngu hpe chye lu ai. Ja gumhpraw lam, sut hpaga lam, n rap ra ai, ya ten na hte bung ai, bung dik ai, grai pyaw ai ni nga ai zawn, manu mana yak hkak jam jau re ni nga, shada shakawn shagrau hkat nna sake manawn sha nna pyaw ai lam ni hpring hkra nga nga ai ahkying aten re ai ngu hpe mu lu ai. Arawn alai lam, makam masham lam hta kaga htung lai masa, shinggyim kanawn mazum lai masa ni mahkra gaw ladu lai hkra hten nga, tsa nga ai lam byin. Dai majaw, gumrawng gumtawng re ai ni hpe koi nna, Yehowa a hpung shingkang hpe kamhpa na aten rai sai. Dai rai majaw, nanhte gade mi n kam ai law ngu na me koi ting makoi timung, lawt ai baw n re ai. Yehowa man kaw na nanhte tsan tsan hprawng lu na n re, ngu na sharin ya lam re. Ngu na Yehowa ginding aga hpe a shun dat nna, hkrit hpa madun na hkyen sai. Lungpu ginlawng hku jasam ni a lata de bawng rim hkrum na hkyen wa sai, ngu ai lam. Dai majaw, ladi hte n sa sa ai shinggyim masha hpe hkum hpa myit, shi hpa galaw ya lu na rai ta, ngu ai lam ni hpe ndai mungga gaw mu lu hku re. Ndai hte bung ai mungga gaw, Ga Shagawp laika daw ba 3 kaji 5, 6 hta tsun da hpe mu lu ai. Dai gaw gara hku tsun da a ta nga, langai gaw, na a myit masin mahkra hte Yehowa hpe kamhpa nga u. Masha hpe hpa baw n re. Lahkawng gaw, tinang a chye chyang ai hta hkum shamyet nga mu. Masum gaw, lam shagu hta Yehowa hpe mahtang dum nga mu. Mali gaw, shing rai yang, anhte lam shading ya na, yubak hpe koi kau u, Yehowa hpe hkrit hkungga nga u, ngu ai hpe mu lu hku re. Dai gaw, lungpu lungbra n-gam mahka na lawt lu na matu, Yehowa a n gaw n wai lam lu la na matu, ngu ai hpe madun ai lam re hku mu lu hku re. Ndai zawn nga hpe sha, Yuda laika daw ba 1 kaji 20, 21 hta mung, anhte sharin la lu re. Yuda gaw hpa tsun a ta? Tsawra ai ni e, chyoi pra ai wenyi hte akyu hpyi let makam masham lam hta shangang shagang nga mu. Langai ngai kaw hpyi na matu, hpa na matu n tsun ai. Ngut nna, n htum n wai asak hpe mahtang lu la hkra, Yesu Hkristu a matsan dum ai lam hpe a la nga mu. Tinang chye hku la malau rai nna, kajawng hkawm na matu n re. Kam shut nna, byin jawng ai ni hpe yu nna, myit malai mu. Nkau mi hpe wan hta na, kare shaw la ai hpe mung, hkrit kang ai hte matsan dum nga mu. Yehowa gaw shinggyim masha a lam atsawm chye, shinggyim masha a kamhpa shagrau ap hpyawp ai majaw sha, anhte hpe hkye la n re. Kadau kadan n rai hkra tutnawng bau sin ai Karai mahtang re. Dai gaw Yehowa gaw Karai Kasang a n gaw n wai ai myit anhte a ntsa a nga nga ai lam hpe madun ai lam re, ngu na, dai hku sharin tawn da hpe mu lu hku re. Dai re majaw, lai wa sai ahkying ten hta, dai ni anhte myi man hta byin nga ai mabyin prat masa hta hkan nna, hpyen majan kaba ndai zawn re byin nga ai ahkying ten hta gaw, n jaw n ang ai ni hku nna nga mu nga mai rai nna, la malau re lam ni grai law hkra nga ai. Dai majaw, ndai zawn re amu hpe hkum galaw hkrup mu, masha ladi hku n sa sa ai lam, shing n rai, masha a shingma mam ting ai ngu ai ndai gaw, Yehowa ra ai amu n re. Yehowa ra ai amu hta hkan nang na matu gaw, shi a n gaw n wai myit hpe lu la u ga matu hpe madung sharin n-gun chyawm la na matu re ai, ngu na n-gun jaw let hpung tim ai hku re. Mungga na la ni yawng a ntsa, Yehowa Karai Kasang shaman ya u ga. Ndai mungkan ga hta, anhte asak hkrung lam wa, ahkyak htum Karai a mungga. San seng ai sak hkrung lam hte hkawm sa na matu gaw, anhte chye nga hten tu a mungga sha. Anhte gaw kaja na, n kaja hten za shangun ai, myit asak ni yawng hpe bai kau u. Mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, kraw lung nna hpe bai gaw gap la ga. Madu a mungga hpe hkanan hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na. Madu a mungga gaw kata du shang wa yang, na a myit hta loi mung zing da u. Anhte gaw mungkan ga a nhtoi rai nga majaw, anhte pyengdin, anhte shadu la ga. Anhte gaw kata na, n kaja hten za shangun ai, myit asak ni yawng hpe bai kau u. Mai kaja ai lam yawng hpe galaw na matu, kraw lung nna hpe bai gaw gap la ga. Madu a mungga hpe hkanan hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na, dinghpring ai lam hta e sak hkrung nga yang gaw, Hkristu a sakse hkum tai na. Madu a mungga hpe hkanan hkan sa ai ni yawng, shi a chyeju ni hte myit pyaw na,